күнэ бу биһиги саха норуотун биир чулуу уолбут Өксөкүлээх Өлөксөй Алексей Алексеевич Кулаковскай саха норуотугар аатырбыт, баар-суох киэн туттар киһибит. Саха норуотунай суруйааччыта саха литературатын төрүттээбит дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Кини аҥаардас суруйааччы эрэ быһыытынан буолбакка, кини сырдатааччы, общественнай деятель, Үрдээх бу аан дойдуга аатырбыт киэн туттар киһибит күнүн чиэстээн, бүгүн кини төрөөбүт күнүгэр, 146 сааһын туолар күнүгэр бүгүн биһиги бүтүн республика үрдүнэн биллэриллибит Айсен Сергеевич аахсыйатыгар Кулаковскай сардаҥата диэн аахсыйаҕа кыттаары бүгүн кэлэн турабыт. Мин санаабар дьоһуннаах суруйааччы Дууһатынан музыкант буолуохтаах Кини уруһуй тыллара Иэйиҥинэн солбуллуохтаах Харах көрбөт илии туппат тыаһынан Дьэдьэн амтан дьүөрэлиэхтээх Өйүгэр матыып игирэлээн Түптэ сытын лиискэ иҥэриэхтээх Ол аата кини чахчы модун Айдарыылаах улуу суруйааччы Ол аата кырдьык кутун Ааҕааччыга лоп тиэрдээччи Кинигэ лиистэрин арыйаргар Дьүһүлгэн дорҕооно көтүөхтээх Ааҕаргар дьүһүйүү ньиргиэрэ Этиҥ сааһынан киириэхтээх Бастакы уурабыл көстүүтэ Чуумпутуйа намырыахтаах Эбэтэр ынырык хартыына Абатыйа хаһыытыахтаах Ол аата кини айымньытын.